Dara libh arís. Iontach, táimid beo, so ba chóir go n-oibreodh sé seo, so an nasc. Beidh mé an rud a chur sa phost anois go dtí leathuair ach réit leathuair Ansin, cuardaigh, le cúnamh Dé, nó. Yeah. Okay. Níl cliú agam. Bhí rud níos luaithe a dúirt sí so duplicate. Aim isteach agus seo. Seo an fhadhb a bhí ann níos luaithe. Agus you know an scoil sin a bhí ag fios Ní thuigim cén fáth nach an bhfuil sé. scoil sin a bhí ag fiosrú faoin bpacáiste ar thug tú aon rud dó? No. Tá súil agam go mbeidh sé sa phost maidin amárach ach like sheol mé é Dé hAoine ach ar dúirt tú leo go mbeidh tú chun rud éigin a thabhairt dóibh? Ní bhíonn sí mar an YouTube nó. Ní bheinn ró-bhuartha faoi like bheadh ionadh orm. Sin an ceann ceart fiú. Yes, sin an ceann nua. Okay, níl sin ag obair ach oiread. Um, Ar a laghad tá an comhrá fós beo anseo, just tá cúpla fadhb teicniúil againn. Ná bí buartha, ní hé sin. Pacáil gach uile rud faoin spéir. Is don chuid is mó is múinteoirí a thagann i dteagmháil linn ag iarraidh ábhar bolscaireachta don rang. Agus fiosrú faoi Naoise cos ní déanfaidh mé ní bheidh mé ag plé leis anocht so déanfaidh mé dearmad é a rá le dhuine éigin ach. Agus uaireanta cuireann muid stuif eile sa bhreis má tá siad againn, so ar nós cochaill nó T-léinte. Cuireann muid an-chuid greamán just ar mhaithe leis an scéal a scaipeadh faoi Bhliain na Gaeilge agus faoin stuff atá ag dul ar aghaidh. Is maith liom féin an bileog seo mar gheall ar an stuff atá ag dul ar aghaidh do daoine óga. Ceapaim go bhfuil siad an-spreagúil agus tugann siad smaointe freisin do na múinteoirí le stuff éagsúla go bhféadfaí déanamh sa rang. Craic, it's just tá sé níl sé chomh suimiúil sin a bheith ag ag pacáil litreacha ar feadh an lae. Ach is cuid den post is uaireanta is maith liom an éagsúlacht. Ar nós an éagsúlacht a bhíonn ann le comhrá, nó? Ar nós an éagsúlacht a bhíonn ann le comhrá. Yeah. Bainim an-sult as. Nach bhfuil an t-ádh linn go bhféadfaimis rud éagsúil a dhéanamh gach lá. Sin é. Anois tá pacáiste ag dul amach ag scoil in Indreabhán. Ceantar deas Gaelach. An-mhaith. Cinnte, ceapaim go bhfuilimid ag obair anois a chairde. Ceapaim go mbeimid beo ar an suíomh. Níl a fhios agam conas agus tá a fhios agam go mbeidh an fhadhb ceannann céanna againn anocht. Ag a haon a chlog nuair a théim leis seo a athrú. Ní fheicim conas nach mbeadh mar literally níl sé ag obair. Ok, bhfuil sé ag obair anois? No, níl sé ag obair. Iontach. Tá sé ag obair dom ansin, but nuair a théann tú ag an suíomh níl sé. Céard atá anseo? Seo an ceann réamh? Seo an ceann atá uainn. Seo an réamhamharc ar seo nach féidir éinne a fheiceáil. Is féidir sin a fheiceáil. Ó tá tú in ann é a fheiceáil anois. I can duplicate over seo. No, is an fhadhb díreach mar an gcéanna a bhí againn níos luaithe. Ní go bhfuil an suíomh mall ag aistriú, le? No, dúirt Aoife go raibh uirthi duplication a dhéanamh ar rudaí. So. An gá do pháistí nach bhfuil i bhfoghlaim? So leis na damáiste seo caithfidh iad a chur amach roimh a 2. Is gur pacáistí níos mó atá iontu. Aon rud atá ceangailte le leis go dtí Tá Aodán ag rá go nglacann siad leis an stuif dearg anois. I Okay. think gur tharla sé dúinn uair nó dhó go raibh siad kind of an leadóg kind of teastaíonn. I mean, yeah. I don't know, just bheith an a bheith ag brath air sin. Oh yeah. Aontaím leis is dúirt siad no linn do do ceol but ghlac siad leo do Gaeilge 24. Anois níl an suíomh ag obair, tá seo iontach. Is an cúrsa ag lorg anseo. Hey Niamh, Ní Ghoill, n'fheadar an bhfuil tú in ann muid a fheiscint ansin. Bhí go leor leor fadhbanna teicniúla againn ansin, but ceapaim Ó, an féidir sin a chur mute le do thoil? Go raibh maith agat. So Niamh, tá cuireadh curtha agam chugat ansin. N'fheadar an bhfuil tú in ann sin a fheiscint go fóill. But feicfimid. Tá sé ag obair théis uair a chloig agus beidh Noonie linn. Agus deireann sí linn go bhfuil sí anseo. Niamh! An bhfuil sibh in ann muid a chloisint? Oh! Niamh Ní Ghoill! An bhfuil ceamara agaibh? Tá ceamara againn! Oh yeah, tá Okay. Céard é an Bhfuil sé ag obair? No. No. Oh. An camera ar like. Oh no, tá tá an cuntas i Spáinnis. Gaeilge. Tá grúpa mór anseo. Abair grúpa. I'm fine. Okay, so um Bhfuil sibh in ann muidne a fheiscint? Céard? An féidir libh muidne a fheiceáil? Yeah, is féidir linn linn sibhse a fheiceáil. Breathnaíonn sibh go hálainn. Mar is gnáth, go raibh maith agat. Sibhse freisin. Fine. Seans go bhfé- seans gur féidir liom é a dhéanamh ar an bhfón ach ní bheidh sé chomh maith céanna. Yeah, agus liomsa an cuntas agus tá sé Camera. Like, deireann sé seo, but sin baineann sé agus sin sé activate the camera. Sin. So tá croch croch an glaoch, croch ar an glaoch agus ansin glaofaidh mé ar ais ort. And uaireanta is kind of tic sa bhosca a bhíonns ann sula glacann tú leis an glaoch. Mar Okay. sin. Ok, yeah, déanfaimid sin. Um, an dtabharfaidh tú nóiméad amháin dúinn an rud a athrú ar ais go Béarla b'fhéidir mar Ní féidir linn- Gaeilge glacaim leis. Okay, Gael? Ok, Gaeilge, Gaeilge, Gaeilge tá brón orm. Fan sec, fan Yeah, sec. yeah, glac glac bhur gcuid ama. Ok. Tá mé just iontach sásta go bhfuil gach rud i gceart ar an suíomh. Bhí orm cód nua a scríobh don rud nach féidir liom déanamh, so ghlac sé uair a chloig. Céard atá á ithe agat? Bhuel, cheap mé b'fhéidir go raibh milseáin i bhur n-oifig. Tá ocras an domhain orm théis sin. Tá mé beo ar líne arís sé an bhíomar thíos le uair a chloig anuas le fadhb leis an suíomh yeah, atá réitithe faoi dheireadh. Bhí an comhrá fós beo. Ó bhí an comhrá. Tá mé beo ar líne arís sé an bhíomar thíos. Sin mise agus Aodán ag labhairt in Inception lena chéile. Yeah, an-mhaith. Ach an ar éirigh leat logáil isteach sa suíomh? Bhí, níl sé uainn a thuilleadh but bhí Sophie in ann, bhí cuntas agam do ranganna. Ó sin ceann snag. Sin do cheann. No, ar do cheann tá dó. Just tá an. Oh yeah. Orla! Níl aon éis. Iad a fheiscint. Bhain an chuid eile. Tá sin iomlán i gcoinne gach rud. Text message no auto Okay, yeah. secure the phone. Cuirfidh mé Ó tá Niamh Ní Ghoill. Yeah, má tá It's just níos mó. Yeah. No, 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 sure. Um, an bhfuil Niamh an bhfuair tú cuireadh ansin? Hi Niamh, tá tú Turn camera. Céard a dhéanfas leis an scéal anseo? D'fhéadfaimis é a dhéanamh ar an bhfón. Má tá tú á dhéanamh ar an bhfón, n'fheadar, ar dhein tú é a thriáil le Seán, ar oibrigh sé ansin? Yeah, ach d'úsáid mé mo fón agus tá an fón. Ó thaobh um, ó thaobh caighdeán de tá sé go dona. Tá an ríomhaire seo i bhfad níos fearr. Hi! Hey, An Niamh Ní Bhaoill! Yeah! I was like, Tá tá duine teicneolaíocht anseo againn. Dalta Healy. An sin tú féin, Niamh? An féidir an féidir libh muid a chloisteáil? Agus féach cé eile atá anseo. Is féidir linn sibh a chloisteáil, but ní féidir linn sibh a fheiceáil. An féidir linn muid féin a chur in aithne mar seo? An bhfuil aon bealach gur féidir libh bhur camera a chur ag obair? Yeah, nó fiú an camera ar an bhfón ag aon duine agus d'fhéadfaimis leanúint leis an glaoch ar seo. D'fhéadfaimis cuir má tá cuntas Gmail ag aon duine eile gur féidir leo Hangouts a íoslódáil. Ní dóigh gurb é an fadhb an. It's toisc go bhfuil nach bhfuil Hangouts ag ceangailt leis an camera atá ag an ríomhaire féin, you know. Damn it, seo. Agus Ní raibh mé riamh go maith ag an teicneolaíocht. Ó, is cuimhin liom go maith. Slán Paul. Slán Niamh. Slán. Ok, déanfaidh mé é leis an bhfón seo. Tá seo nua. Seo nua. Oh, so, uh, oh, tá rud, actually. Sé sin Um, backwards. tá sé sin mícheart. Sorry, sin an fáth go bhfuil sé scríte síos. Tá sé mícheart. Is mar an gcéanna sin, tá sé mícheart. Um, ní an bhféadfá, do you know an bealach go bhfuil do ghrianghraf próifíle gur tusa atá ann? Sorry, Orla, edit on shot ní úsáid an just déanamh iarracht an Oh yeah, it's good thought too. Come on, Svein. Come on now, bhfuil sibh really ar bís? Yeah, well, aithne agat. Tá Sophie Osborne anseo chomh maith. Hi Sophie, conas tá? Anois. Yo, yo, Is féidir mé a fheiceáil mar tá sí tá sí i bhfolach taobh thiar de eh, oh, tá sí ar ais. Dear Sorry. Aon scéal a rá le Ed? Fuaireamar ardú mór inniu. Oh God. No, ní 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 cóir dom bheith ag tabhairt amach faoi daoine ar ar Hangouts. Yo yo Ed, conas tá tú? Go maith Svein. Go maith. Mé. Airím an club uaim, mé ag iarraidh bheith ann. Mór, yeah, yeah. Well Ed, tá seans go mbeidh folúntas ann. So. D'ordaigh, eh, Ní obair ann, ag ag ól ann. Tá sé iontach bheith ar ais, chuaigh mé síos staighre inniu cos ghlaoigh Guinness orm ag rá go raibh delivery tagtha. D'ordaigh Jack 18 kegs, 19 kegs. Jesus Christ. Ar bualadh leis agus rá sin i bhfad i bhfad i bhfad an iomarca. Kegs de céard though? Guinness, Carlsberg agus Hop House. Wow. Súil agam nach raibh an iomarca Guinness ann, mar téann sé sin, loiteann sé sin an-thapaidh. Yeah, níl ach coicís ag Guinness, nach ea? God, Guinness. God. So má tá sibh ag iarraidh oíche mhór a eagrú sa Chonradh, bheadh lán fáilte romhaibh. Caithfidh mé fanacht anseo, faraor. Ach Tá rudaí ag dul ar aon nós. Arís? Conas tá rudaí thíos sa Churrach? Yeah, go maith, just chríochnaíomar le le bloc acadúil ansin. Um, Okay. agus tá mé anois ag déanamh eh, crowd control training, so má tá círéib ann, glaofar orainn agus beidh an-chraic ann. Oh, come on, okay. Seans go go léimid ort. Ná bí ag úsáid na buzzfhocail. Oh, sorry, tá- Oh, go maith No, well, níl siad níl siad á craoladh beo, no? Tá, ó tá Ed. Oh, well, oh God. Oh God. Just ní féidir libh sin a fheiscint, so I mean d'fhéadfadh go bhfuil aon Ed ag labhairt linn ón gCurrach. Mar I'd say bain triail as an guthán. Tá an guthán chun a bheith go dona, but sure, déanfaimid iarracht. Níos fearr ná. Yeah. Yeah, is cuma má tá an ca- like Is cuma má tá an caighdeán go dona. Yeah, no. Tá an caighdeán duitse i bhfad níos fearr. Tá Niamh Ó ag ar Niamh Ní Bhaoill agus Ed anseo. Ah, hey. Okay. Beidh orainn ar fad teacht isteach níos mó. Ó! Bhfuil sé seo? Sin Niamh, sin sin do profiler. Post mo profiler. An Oh, Lord above. Did oh! Céard é sin? Fós tú é. D'fhéadfadh mé, like, má tá grianghraf agat, um, an bhfuil aon ghrianghraf agat díobh? Sin mar profiler. Yeah, leis an Ok, here, um, croch suas ansin agus glaofaidh mé ort ar- leis an bhfón. Ok. An sin é? Oh, rinne tú rud éigin sin. No, sin tá sé. Yeah, no, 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 no. Pé rud a rinne tú ansin d'oibrigh sé, mar dúirt sé this page, yeah, you turned on our camera. De réir tuairiscí. Tá sé ag teacht chun cinn mar rud liath dúinn. I think go bhfuil cosc ar an gceamara ar ar do ríomhaire. What is that? Okay, okay. Um, beidh oraibh crochadh orainn. Oh, continue. Okay, crochfaidh suas. Ah, no, crochfaidh suas. Okay. Okay. And then má ghlaonn tú ar ais ón bhfón. Iontach táimidne fós beo anseo. An craic leat a Niamh raibh tú ag taifead clár ansin? Bhí mé, yeah. Agus tá mé chun dul abhaile anois an bhfuil tú? Bhfuil tú in ann? An bhaile ar leid? Yeah, má tá Aodán ag fanacht anseo tá mé chun ceist a chur air. Yeah. É a chraoladh go dtí go dtéim abhaile. Cool. Tá ranganna ar siúl. B'fhéidir just B'fhéidir. Ceapaim go bhfuil grúpaí againn anois. Oh, cool. Tá súil agam go bhfuil anois. Breathnóimid ar an gclár ama cé a bhéas linn. Um, Tá an Gaelach na ndaltaí in Ó Niamh Ní Bhfuil. Sin iad. Cá bhfuil seo ag teacht? So caithfidh mé cuireadh a thabhairt duit. Um, ansin feicfidh tú. Agus beidh uirthi glacadh leis. Where Mary Crocus Ar an ceann eile anois b'fhéidir. Iontach. Ar seolta, tá duine amháin fós ag breathnú ar an duine an-dílis. Táimid i bhfad níos leadránaí. Táimid i bhfad níos leadránaí ná na mic léinn sa Churrach. Well, n'fheadar. I mean, ní raibh siad linn go fóill, so ní fhéadfaimis a rá nach bhfuil siad leadránach. Ó! Woo! Ah, Ó b'fhéidir An dtiocfaidh sibh ar fad isteach agus glacfaidh mé grianghraf díbh? Ó yeah, tá níl siad in ann muid a fheiscint. Okay, so. No, no, tá, tá, just um, má tá sibh kind of níos mó le chéile, gheobhaimid grianghraf álainn díobh. Oh, okay. Ah! Sorry. Okay, so caithfidh sibh pósáil anois. Oh yeah, oh yeah. An féidir linn seo a roinnt ar na meáin shóisialta nó ní? Oh yeah, yeah, is féidir, is féidir. Agus go bhfuil, yeah, breathnaíonn gach duine go proifisiúnta. Níl aon chnaipe ar oscailt nó aon rud. Oh yeah, no, níl. Oh yeah. No, is fíor rud sin. Okay, haon dó trí, comhrá! Comhrá! Ó, breathnaíonn sibh an-mhaith. Tá sin ar fheabhas. So céard a bheidh sibh ag labhairt faoi don uair a chloig? Bhuel, anois, b'fhéidir 45 nóiméad, but no, bhí mé ag labhairt faoin dáilteachas é féin, like an cadetship é féin agus céard atá i gceist leis. Sin an rud. N'fheadar, bhfuil aon Ag iarraidh cineál é a dhíol do dhaoine. Sin é, tá muid ag iarraidh níos mó daoine an bhliain seo chugainn. But daoine le Gaeilge. Go gcuirimid muid féin in aithne ar dtús agus go dtí tá like tá b'fhéidir 20 duine sa dáilteachas, bhuel sa i rang 94 atá ag déanamh ranganna agus ciorcal comhrá agus ag glacadh páirt in imeachtaí agus sílim go bhfuil cúigear duine dhéag sa sa chéad rang eile atá ag teacht. Yeah, tá cúigear duine dhéag. Ní raibh cead ag ag na sóisearaí teacht mar tádar fós um, sa chéad phase so tádar ag déanamh dian-traenáil faoi láthair. But muid an rang sinsearach anois. So má tá an bhfuil tú in ann dalta Healy a fheiceáil? No. No. Is tá tú. Hi, cos tá tú. Um, is féidir just d'ainm agus cárb as. Um, Alan San domsa um, Emma. An rud a dhéanann muid ná múchaimid ár gceamara agus ár micreafón just ionas go bhfuil an rud ar fad oraibh, but beimid anseo má tá aon fhadhb nó aon rud. Oh, ar fheabhas. Ok, sin foirfe. Foirfe. Go n-éirí libh agus míle buíochas arís. Slán go fóill! Slán Leo, slán Úna, slán Ed, slán gach duine. Oh, sibh in ann. Ok, so, brón orm. Tá sé fós ann. Oh yeah, so just má déanann siad d'ainm agus. Yeah, no, I just. Oh yeah, foirfe. Ok, Kim. Kim is ainm dom agus tá mé i mo chónaí i Droichead Átha. Mícheál is ainm dom agus tá mé i mo chónaí i nDurlas. Agus ná déan dearmad faoin fíric spraíúil, fun fact. Fíric spraíúil. Tá madra beag agam. Tilly is ainm di. Tilly? Tilly. Go deas. Cén saghas madra? Tá sé go hálainn. Madra beag. Madra beag. Sin sin a dhóthain. Cad fútsa? Pádraig is ainm dom agus tá mé i mo chónaí i mBaile Thiobraid Árann agus tá suim mhór agam sa ghrianghrafadóireacht. An-mhaith. Niamh is ainm dom, is as Gaillimh dom agus oh God níl aon fíric spraíúil. Tá madra beag agamsa freisin darb ainm Diego. Yeah. Ed is ainm dom, is as Baile Átha Cliath dom agus bhí mé mar bhainisteoir ar an gclub. Brón orm Ed. Leabhar in Éirinn. Oh yeah, sin rud níos fearr. Bhfuil sibh in ann aip a fheiceáil? God, caithfidh mé seo a chur suas. Is like máthair náireach mé le teicneolaíocht. An féidir le gach duine brú isteach an cód? Tá brón orm. Cé nach bhfuil ann? Alan. Ok, anois tá gach duine isteach, bhfuil? Má chromann Patrick isteach, beidh sé isteach. Yeah, caithfidh tú cromadh isteach. Tá ansin tá mé slí. Tá muid ag iarraidh d'aghaidh a fháil in áit isteach freisin. Is maith an rud é nach raibh níos mó ná. Yeah, foirfe. Fan mar sin ar feadh uair. Yeah. Tá ana-thaithí agat air. Tá ana-thaithí air agat ar ag fanacht i awkward positions. Leis an dáltas agus ag seasamh ar an gcearnóg. Yeah, sin é. Cuireann sin a mhíniú actually mar is dócha nach dtuigeann gnáthdhaoine cad atá i gceist le. Leis an gcearnóg agus an. Cigireachtaí agus óráideanna. Yeah. Ed, a chara, an miste leat cigireacht a mhíniú? An miste leat cigireacht a mhíniú don domhan? Cinnte. So an rud atá i gceist le cigireacht ná déanann siad cigireacht ar do chuid éadaí agus ar do lóistín. So na daoine atá, nuair atá tú i mbun traenáil, téann na traenálaithe timpeall agus just déanann siad dianchigireacht ar ar an stuff atá á chaitheamh agus agus an an áit ina bhfuil tú i do chónaí. Cé bheadh sna, cé hiad na traenálaithe? So na na ONCs? Na ONCs, okay. Na ceannairí agus na sergeants. Okay. Sin an Gaeilge ar corporal, anois. Ah, ah. So is dócha like gur fiú a mhíniú do daoine like nuair atá tú ar cigireacht ní hé go bhfuil tú in ann seasamh in aon chaoi aon chaoi ar leith like seo ag seasamh ar shocracht agus seo ara so caithfidh tú bheith sa suíomh seo ar feadh cé mhéad ama? Dhá uair a chloig Agus gan bogadh. Agus amantaí bíonn arm agat freisin, bíonn gunna agat. Daoine scanrúil ag féachaint ort. An-scanrúil. Sin an rud is measa. Agus Mícheál, an ndeireann siad rudaí deasa? Uaireanta. Uaireanta. Bíonn siad go mbreathnaíonn tú go hálainn. Bíonn siad ag rith timpeall an, ag rith timpeall an bhráid agus ag. Brí. Yeah. Scanrúil. Is é sin an rud is deacra ceapaimse ná nuair atá siad ag siúl thart ort agus ag breathnú ort agus ní féidir leat bogadh agus ní féidir leat tú féin a dheisiú agus tá a fhios agat go bhfuil rud éigin mícheart leat agus tú stánaithe ar an bhalla. Chomh, chomh, chomh deacair. Níl seans agat. Agus ansin nuair a, nuair a labhraíonn siad leat ní féidir leat teagmháil súl a dhéanamh leo, so sé chomh deacair. Tá tú ag féachaint ar an mballa. Yeah, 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 yeah. Trasna an bhóthair. Sin kind of cuid de na deacrachtaí a chaithfimid déileáil leo chuile lá mar dhaltaí. Ach smaoiníonn tú faoi na rudaí is greannmhar ariamh, like bím i gcónaí ag smaoineamh faoi mo phósadh nuair atá mé ar cigireacht. Tá an domhan ar fad ag éisteacht leis an gcomhrá seo. But just like níl aon rud eile le smaoineamh faoi. Inis linn faoi do phósadh. Ok, well, Cé mhéad ama atá agat? Tá nóiméad. Tá nóiméad, yeah. Is féidir linn dhá bhabhta a dhéanamh. Yeah, ceart go leor. Má tá sibh ag iarraidh cloisint faoi, like, tá mé anseo. Sílim go bhfuil Tá seacht a éileamh chlog. ann. Tá an éileamh ann do do bhainis. Well anyway, just caithfidh tú smaoineamh faoi rud éigin nach bhfuil an pian i do lámh nó cibé rud. Caithfidh tú tú féin a distract tú féin. Yeah. Tá mé ann an dinnéar. Sin é. Oh God. An dinnéar álainn a bhíonn againn anseo. Céard é an maith leat an bia sa bhialann? Is fuath liom. Is fuath leat? Cén déan cur síos ar an chineál bia a fhaigheann tú? Prátaí le prátaí agus cúpla prátaí eile. Agus sceallógaí. Agus sceallógaí le haghaidh an lóin, sea, cinnte. Is aoibhinn liom an lón though. Tá an lón i gcónaí. Tá sé deep fried. I gcónaí. Blasann gach rud go maith nuair atá sé friochta. Agus bíonn ocras an domhain ort ag an am sin chomh maith. Yeah. Sin. Ar an Domhnach bíonn cáca milis ann agus Bíonn cáca bíonn milis. deas freisin. Yeah, is yeah. Cáis cáca. Cáis cáca. Yeah, is dócha gurb in an rud is deise atá sa bhialann. Ceapaim go bhfuil. San arm, an cáis cáca. Cáis cáca iontach. Níl fhios agam cén blas atá air, tá sé ar fheabhas. Yeah. Ná tar isteach just don cháis cáca. Ní yeah, ní sin. An fiú é don cháis cáca? Ní leor an cáis cáca an dálachas. Níl fhios agam. Cén fáth gur roghnaigh tú an dálachas a Éamonn? Don cháis cáca. No. Chuala tú faoi roimhe seo? Yeah. Yeah, labhraítear faoi. Scaip scaip an focal an-thapaidh. Yeah. Tá sé cáiliúil an cáis cáca. Wow, is ceist deacair é Is ceist sin. doimhin sin. An bhfuil freagra ag aon duine? An bhfuil freagra maith ag aon duine? Níl domsa saol an seomra, anyway, isteach i seomra ranga an t-am ar fad nó i oifig nó rud éigin. Is breá liom a bheith amuigh faoin aer agus ag déanamh rudaí an t-am ar fad. Ach tá sé difriúil do gach duine. Níor theastaigh uait a bheith ag obair ó 9 go 5 gach lá in oifig. Tá a lán like dúshlán i gceist. Oibríonn tú ó 6 go 6. Chomh maith. Tá amuigh faoin aer agus. Yeah, no, is féidir sin, like, i bhfad níos fearr ná a bheith ag suí, kind of. Tá, agus tá a lán dúshlán i gceist, like, gach seachtain bíonn rud éigin difriúil ar siúl againn agus like, like, dúshlán eile dúinn a dhéanamh nó a shárú agus yeah, tá sé suimiúil. Yeah, I mean, ní bhíonn leadrán ort. So agus sin an t-aon rud go bhféadfadh leat. Ach amháin ar chigireacht. Ach, yeah, ach amháin ar chigireacht. Scanradh. Yeah, níl sé sin fiú leadrán. But céard, cén, cén rud a ceapann sibh gurb é an rud is fearr a rinneamar go dtí seo? Chuamar go dtí Lourdes. Yeah, bhí sin ar fheabhas. Lourdes go maith, yeah. Lourdes ar fheabhas. Céard a bhí i gceist le Lourdes? 5 lá? 5 lá, yeah. Chuamar chuig an Fhrainc le neart arm eile ó cé mhéad tír? Níl fhios a'm. 50. 50, 50 tír eile agus like bhíomar ag ceapadh, bhuel bhí mé féin ag ceapadh go mbeadh an-chuid den reiligiún i gceist leis ach ní hé, ní raibh sé chomh, bhuel bhí, bhí. bhí neart Go leor, searmanais yeah. agus mar sin le déanamh ach ag an am céanna bhí sé just chomh deas like bualadh le arm eile agus bhí sé an-sóisialta agus bhí neart óil agus bhí cúpla deoch. Ní raibh mórán ann, just cúpla deoch. Bhí bosca ceoil againn agus cúpla grúpa ceoil kind of fiáin. Yeah, bhí sé suimiúil just like féachaint ar na hairm eile agus an chaoi like a raibh siad gléasta agus mar sin de. Like fiú na cailíní bhí gruaig go hiomlán difriúil acu, bhí plaits, bhí ponytails, chuile rud mar sin. Sílim go mbreathnaíonn sé sin chomh aisteach leis an beret. Yeah, but bhí hataí éagsúla acu agus bhí sé an-suimiúil. Yeah. Gur ó thaobh like sílim actually gur bhain mé an-sult as Lourdes ach cheap mé go raibh an rith a rinneamar like bhain mé níos mó sult as sin. Yeah, and shíl mé go raibh gurb é an chéad rud a rinneamar muid féin agus like bhí saoirse ann Yeah. agus ritheamar like ritheamar go hí like go han-mhaith. Yeah, bhí Yeah, sé yeah. Ní bhfaigheann tú rud mar sin i post. No, like No, ní fhaigheann. ní dóigh liom go ndé- go ndé- like go ndéanann Aon post eile, rud mar sin. No. Like an rud a rinneamar ná ritheamar ó Dhoire anseo go dtí Cathair na Mart i Maigh Eo agus ansin dhreapamar um, Cnoc Phádraig ansin. So cé mhéad cé mhéad ciliméadar Bhí rinne? sé 240. Ciliméadar? Yeah. Ooh, cad a tharla? Tháinig siad ar ais. Cé tá? Comhrá. Tá duine éigin eile ar an líne. Oh, ach táimid fós beo. So, um, yeah, rinneamar os os cionn 250 ciliméadar. Yeah, bhí sé thart ar 250. Yeah, agus like gach éinne iad féin ritheadar ar a laghad 50 ciliméadar b'fhéidir níos mó, like gach gach uile duine sílim. Um, agus ansin nuair a shroicheamar Cathair na Mart bhíomar absolutely scriosta but fós dhreapamar dhreapamar an um, sléibh freisin. Bhí sin an-dheacair. Bhí sé chomh deacair, mar ní bheadh sé chomh deacair céanna dá mba just go ndearna sé é sin agus Yeah. ba leor an rith dúinn ach fós rinneamar sin Bhí freisin. sé an-deacair teacht aníos arís, like. Bliain amháin an rud a rinne siad ná bhí relays acu suas agus síos Croc Mhór. Yeah, le haghaidh. So rinne siad iarracht like cineál curiarracht de you know gach sectional suas agus síos uasmhéid gur gur féidir leo. Rinne siad rinne section amháin like 12 uair. Ar an lá amháin thart fé ceathair uair like. Ach is fiú é do rudaí mar sin, like just to, you know, bíonn craic agat ag an am céanna, like. Yeah, bíonn, yeah. Yeah, no, thaithin sé mór. Cé go bhfuil sé D'éirigh linn, d'éirigh linn 30,000 a dhéanamh. Like, níl ach cé mhéad duine sa rang? Bhí, like, ag an am bhí na an Aerchór linn, so bhí 88 agus idir 88 duine, like, d'éirigh linn 30,000 a thiomsú le haghaidh Temple Street. Oh yeah, Sráid Temple. Oh yeah, brón orm. Pionós. Um, Sráid Temple, cé eile a bhí ann? Oh yeah, Cur Lourdes agus ansin. Soldiers Fund. Oh yeah, an Soldiers Fund freisin. So Cur Lourdes, sin an ceann a íocann do na páistí dul chuig Lourdes. Yeah, mar tháinig neart daoine linn go Lourdes. Yeah. Agus Soldiers Fund, sin do iarshaighdiúirí gan dídean. Ní dóigh liom go gcaithfidh siad a bheith gan dídean. Cheap mé go raibh sé like na na clainne de na daoine a raibh tar éis bás a fháil nó rud éicint freisin. Sé aon rud like má bhíonn siad i dtrioblóid le airgead. Yeah. Is féidir le le saighdiúirí like gnáthshaighdiúirí dul isteach agus a rá tá mé i bponc agus faigheann siad iasacht ón ón gcarthanacht sin. Yeah so it's like it's ceann fiúntach. Yeah. Is dócha gurb iad sin na rudaí kind of uh, deas ar fad a rinneamar. Like, ó thaobh like actually an traenáil cén ceann ab fhearr libh? Or cén rud ab fhearr libh? LFTT. LFTT? Yeah. Fíor difriúil. Yeah. Oh yeah. Gach rud chomh difriúil. Great first step. Traenáil siar. Oh yeah. Nuair a bhí sé críochnaithe. Agus d'imir go léir píosa. Tá an-ocras orm. An rud a bhí i gceist tá Kim ag labhairt faoi traenáil like maireachtála. So, well, Survival. Survival. An bhfuil focal ar le haghaidh Oh yeah. Éalú, yeah. Éalú. Maireachtáil agus éalú atá i gceist. Um, so bhíomar i bhfoireann de cúigear. Agus so ar dtús, so rinneamar oibríocht um darb ainm iStar ar dtús agus bhí sé sin go léir maidir le like bailiú eolais agus just obair, gnáthobair kind of coisithe. Um agus ansin chuamar isteach sa san oibríocht maireachtála seo agus kind of um rud iontais a bhí i gceist. Ní rabhamar ag súil leis agus ansin thosaigh an siren agus bhí gach éinne like Bhí. Sílim go raibh iontas ar gach éinne. No, sílim go raibh. Ní raibh Bhí iontas clue orm dá laghad. Iontas orm cé chomh like dáiríre is a bhí sé mar an chéad rud gur like an chéad rud a tharla ná chuaigh an siren as ach ansin rinne siad like cuardú ar like bhain siad bhain siad ár n-éadaí agus Yeah, like bhí like script bhí cuardach like fíorchuardach i gceist like bhíodar ag iarraidh like aon kind of rudaí yeah um Mídhleathach. Like So like airgead, bia breise. Yeah, like bhí bhí like cipíní faoi bhun mo insole. Cipíní? Yeah. Ní raibh cead agat cipíní a thabhairt? No, ní raibh cead. No. Agus bhí siad agam faoi bhun m'insole agus bhain siad amach m'insole agus bhain siad na cipíní. Like bhíodar dáiríre faoin gcuardach. So like ansin chuireadar muid go léir isteach sna trucanna um, agus thugadar muid go Loch Baile Choimín, is it? No. Ah, céard é? Níl a fhios agam. Blessington? Yeah, níl a fhios agam. Ok, well, thugadar muid go Blessing, Loch Blessington agus sin bhí orainn ar dtús léimt den droichead sin, Blessington, isteach sa loch. So bhí sé sin scanrúil go maith. Rinneamar sin faoi dhó so bhíomar fliuch báite agus ansin dúradar right ar aghaidh libh faigh an chéad pointe eile. So like bhíomar ag siúl 10 ciliméadar ag kind of úsáid ár ár gcompás agus gach aon rud. Ní raibh compass againn. Oh yeah no ní ní raibh compass like. Bhí leathanach amháin. Oh bhí. Bhí printout ó Google Maps. Yeah. An Printout uafásach. It's just Bhí deacair é léamh. just an béim cur ar fliuch báite like really fliuch ag siúl síos an bóthar le carrannaí just gnáthdhaoine ag tiomáint tharainn ag rá like céard diabhal atá ar siúl anseo. An rud a rinne muidne ná rinneamar flagging síos ar bus agus lig an tiománaí linn fáil ar an mbus agus thóg muid an bealach ar fad. Sin iontach like bhíomar cuid dos na hamadáin a shiúil an bealach ar fad. But an rud faoi ná go rabhamar in ann bia a bhailiú Oh yeah. ar an mbealach. Agus is fiú sin, bhí an-ocras ar an chéad oíche. Yeah, no bhí. Agus ansin bhí orainn an sicín a mharú an cuimhin leat. Oh yeah, níor mharaigh mé aon sicín. Mharaigh mé. Cé an raibh mharaigh tú? Is dúnmharfóir thú. An miste leat é sin a mhíniú don don Mo Ghaeilge Dar mhaith le haghaidh é sin ach bhí sé ní raibh sé rómhaith. An raibh an sicín conas mar bhí an sicín brónach nó? Marbh. Ní raibh a fhios aige mar Yeah. bhí slí againn é a dhéanamh agus bhí sé like Yeah, ní raibh aon pian ann dó. yeah, yeah, agus bhí sé an-tapúil. Haghaidh an lá. Bhí cúpla daoine ní raibh sé tapúil like bhí sé an Ó, sin ach uafásach! Ar cheap tú sular tháinig tú chuig an Choláiste Míleata go maródh tú ainmhí? Ní cheap ach ceann de mo cairde fear Enda Oh yeah. cheap sé go chun Beidh mé ag margóidh. Oh. Bhí fhios agat. Cúpla, yeah. Is rud sách comónta é like i gcúrsaí in arm eile. Like Yeah. i rith survival yeah go bhfuil Yeah, déan. Yeah. Like Like cad eile atá chun ithe? Ní dóigh liom go raibh ár gceann bhí sé an bhí sé deacair ach Tá ní sé raibh sé an-mhaith. chomh réalaíoch mar bhíomar ag fáil like bia ó tithe. Like Bhí bhí mar isteach i teach tábhairne. Bhí crispy Coke agus gach rud. Like bhíomar ag ceapadh muid féin go rabhamar like chomh fucking amuigh in áit Fuair mé iargúlta. ceapairí agus biscí, brioscaí agus Sin fíormhaireachtáil in arm na hÉireann. I mean, I, bhí sé níos fearr ná an cookhouse ag am. Sin é. Fuair fuair So pack, sad. package Jammy Dodgers ach d'ith duine amháin i mo foireann iad go léir. Chuala mé faoi sin. Yeah. Tharla sin dúinn Scannal freisin. ollmhór. Ní Jammy Dodgers a bhí iontu. No way. Digestives a bhí iontu. So rud faoi freisin, like, nuair atá tú i bponc mar sin, like, caithfidh tú, like, cabhrú leis an foireann go léir. Like, má éiríonn leat rud deas a fháil, caithfidh tú é a roinnt. It's just like, it's, it's, oh my god, cad í an, cad í an betrayal? Tá tá foclóir ag Tra- fáil. tra- One. Oh yeah, tra- It's like No, abandonment. that's Sin abandonment. abandonment. Yeah. Oh, bhí mé. Yeah, like ní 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 féidir sin a dhéanamh. Bhí na Ach daoine rinne eile daoine. croíbhriste. Tá sé just like Bheinn chomh feargach leis an oh, duine bhí like. mise ar buile, like bhí gach duine ar ar buile. Ach tá sé suimiúil though, caithfidh tú cineál like Céard a tharla do foireann? Seo Fuair- gas anois. fuaireamar dhá Feall, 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 yeah. Is feall. is feall sin. fuaireamar dhá phaicéad digestives agus ní rabhamar i ndiaidh ithe ó like an oíche roimhe. Dhá phaicéad digestives sin. Bhí sé an-mhaith, An-mhaith, yeah. is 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 yeah, bhí sé an-mhaith ach d'fhágamar paicéad amháin le duine amháin agus paicéad amháin leis le duine eile agus bhíomar like just sábhálaimid iad sin agus roinneamar iad ar eagla I don't know go you know go gcaillfeamar ceann amháin ach nuair a fhilleamar ar an chéad fear chun an digestives a fháil bhí siad ar fad imithe. Oh. Rinneamar an rud céanna le Dhá phaicéad. méireanna seacláide. Oh yeah. Oh wow, agus Sé mór. sin just sin just deas nuair nach bhíonn an rud. Cúpla oráiste. Nuair nach bhfuil ocras. Ar dtús an aon Sa dósa. Bastard. Bródú. Bródú. Cad é an focal cad é an focal Gaeilge like scum. Yeah. Paicéad crispy. D'ith mé agus tá bródú. So seo an taobh eile de cárta. Tá sé fós beo. Yeah, no, is fíor. Caithfidh tú rud ar bith a dhéanamh just amach seo. Caithfidh mé a rá though, ní raibh ocras chomh dona sin orm riamh. Really? Roimhe sin. No. Yeah, actually bhí an-ocras. Ar an. An darna hoíche, an darna hoíche. An darna hoíche, yeah. Agus más rud é, bhí like, rinneadar like seaimpíní nó kind of an um, Uh, no tá sé fós. Oh, rinne rinne rinneadar cluichí Oilimpeacha an oíche an darna oíche like, agus bhí seans agat bia a bhuachaint ach of course bhí mo foireann uafásach so fuaireamar like píosa beag ae Yeah. lofa like agus ispín amháin idir cúigear. Agus just an oíche sin bhí sin gruama like an darna oíche bhí mé ar aon nós. Yeah. Bhí daoine eile ag fáil spice bag. Yeah. D'éalaigh d'éalaigh cúpla duine síos go Yeah, bhí óstán béal well like béal dorais sé thíos. B'fhéidir Taobh eile den bhforais. 2 ciliméadar, 2 ciliméadar, yeah. Yeah. So bhí cuid acu, bhí cuid daoine a bhí in ann like airgead a fháilt chuireadar airgead sa phóca nó sa stoca nó rud eicínt agus bhíodar in ann é a fháilt amach ón gcuardach mór a bhí againn ag an tús agus chuadar síos chuig an óstán sa darna oíche agus fuaireadar málaí spíosrach agus feckin sceallóga agus gach aon rud. Sin againn. Cailleann an-chuid daoine meáchan meáchan though ar an Yeah. ar an survival like. Yeah, actually. Déanann mé seo agus ní raibh aon sál ar m'aghaidh. Oh. Ar feadh lá. Sin drámatúil. Níor chaill mé aon meáchan. Ach chaill na cailíní 4 kilo, 4 kilos. Yeah. Collectively nó? No, no, like an duine. Actually sílim gur thaitin saor a rinne an rud is go dtí seo. Yeah. Yeah, is sé greannmhar freisin. Céard faoin LFTT? Oh yeah. So an rud atá i gceist le LFTT ná de ghnáth nuair a dhéanaimid traenáil ar taicticí níl fíor piléar á scaoileadh againn so ní you know má scaoileann tú ar duine éigin níl tú chun iad a mharú mar ní thagann aon duine amach aon rud amach as an gunna. Ach le LFTT scaoileann tú fíor piléar agus obviously is ar targets atá sé ní ar dhaoine ach Na daoine Is ar eagla. Disclaimer Ní thuigeann daoine áirithe sin mar bím ag míniú do daoine like do mo chairde. Na daoine a iteann Scaoil ar Jolly daoine. Dodgers. No, no, not really. Oh Lord. Seasann LFTT le Live Fire Tactical Training. Yeah. So eh yeah just bhí an-chraic agam mar bhí like adrenaline rush an-mhór agus ansin chaith mé grenade agus scaoil mé an-chuid piléar. Wow. Agus sin an t-aon rud well sin sin an rud is fearr go dtaitníonn liom faoin arm so it's good all round. Yeah, níl yeah. Ní thaitníonn sé le daoine áirithe though. Yeah, ní thaitníonn na hairm agus i gcónaí. Well, just Well, tá sé. I mean gach duine beagáinín neirbhíseach freisin. Sin é, yeah. You see, yeah. Bím neirbhíseach faoi Na mé- Na na daoine méid. daoine eile. áirithe. Ní bím neirbhíseach go ginearálta, you know. Faoi faoi daoine eile Yeah. agus cuma faoi daoine eile. Yeah. Agus like tá gach duine sa seomra seo théis grenade a chaitheamh, théis rocket launcher a úsáid, théis Grenade launcher. Grenade launcher. Machine gunna. Tá bhí eispéireas deas agatsa leis an GPMG. Yeah, bhí cad é an focal le haghaidh fire? Scaoil. Scaoil scaoil mé 3,000 piléar i leathuair. Is an-chuid é sin. Bhí sé An-chuid. Inis domh inis domh faoin barrel. Bíonn sé an-te leis na piléir agus gach b'fhéidir 400 nó 500 caithfidh tú é a athrú amach le barrel eile agus so chun é a preserve. Chun é a. Preserve, not melt. Chosaint is dócha, chosaint ón teas. Ar eolas an Ghaeilge ar barrel ná bairille. So yeah, an bairille agus yeah, tá sé deacair é a dhéanamh mar tá siad an-te, like níl tú ábalta iad a. Do lámh a chur. Do lámh a chur, yeah. Ach is bíonn tá cineál like oven mitt a thógann siad amach go like ní ní rud as Ní ní fuair mé aon ní fuair tusa é? Ní bhí bhí mo láimhín láimhín féin mo láimhín féin agam ach ní ní raibh aon rud eile agam. Ach like nuair a bhí tú ag leagadh an barra síos ar an talamh nach raibh sé ag cur an an flare trí thine? Bhí sé yeah bhí Bhí sé chomh te leis sin? Yeah oh bhí má téann tú ar ais tá a lán líne dubh ar an talamh san áit a bhí an bairille ar an ar an talamh. Wow. See is breá liom sin. An é GPMG an rud is fearr leat like? Oh, sure. Yeah. Tá an rud fúthu dó seo a smaoiním faoi ná go tá siad an-trom. Sin é. Agus is yeah. But bíonn sé go maith like nuair atá tú á dhéanamh cos ní bhíonn real like drama i gceist. Like bíonn tú píosa beag neirbhíseach ach like níl sé chomh deacair sin actually an an píléar a scaoileadh like to actually Leis an GPMG. Yeah, no just i ginearálta go ginearálta yeah. Oh. Like leis na hairm. Tá sé i bhfad níos deise. Bíonn atmosphere deas ann. Yeah, yeah. Leis an LSGT. Yeah, just Níl an níl. leis na grenades agus mar sin de. Bhí mé neirbhíseach Oh, ag caitheamh bhí. mo chéad grenade. Oh yeah. Yeah. Like bhí duine romhamsa agus níl sé linn a thuilleadh tá tá sé Níl sé marbh. No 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 yeah tá sé fós beo ach eh, níl sé san Níl sé linn a thuilleadh. De bharr na Níl sé sa cur tá sé thíos i gCorcaigh um, eh, ba An seirbhís chabhlach. Yeah, bhí sé leis an seirbhís chabhlach um, but chaith sé an gránáid an-ghar leis an mballa. Oh yeah. Like, ró-ghar. Agus thit cuid den bhalla. Well, like, píosa beaga, you know, ní ró-ghar. Ach, An um, bhfuil muid ag caint faoi Jordan? Or- yeah. Okay. No, Ní raibh mé cinnte. Níor luaigh mé d'ainm d'aon ghnó. Yeah. But, um, Caithfidh mé dul ar ais agus é sin a beo Patrick, beo. But like tá but like múineann siad gach rud duit like cad le déanamh má tharlaíonn rud éigin mar sin like tá sé an yeah tá sé an-sábháilte like ní bhíonn like bíonn eagla ort but like you know tá sé i gcónaí ceart go leor ní bhíonn aon drama. Lads iontach sna naimhdeas arís, gránáid. Wow. Cá bhfuair tú an Agus foclóir sin? gránáid dall, blind. Oh. Sin caochóg. Fan sin. Caochóg? Yeah. Oh, ar nós ar nós ar nós caochshúile. Yeah, uh, yeah, like, yeah. Seo actually Seo foclóir de téarmaí míleata agus Yeah, fiú é a léamh like tá neart rudaí istigh anseo nach bhfuil istigh sa Cá bhfuair tú é? Um, tá thug Ruth dom é. Faraor níl Ruth linn inniu mar tá sí ag scríobh aiste a bhí ag taisteal ar an Aoine. But ní raibh muid faoi sin. Tá is as is as an Ghaeltacht í Ruth tá an-chuid leabhar mar seo aige so thug sí isteach é. Is fiú míniú b'fhéidir actually faoi na horduithe agus an bealach ar athraigh an Ghaeilge Oh yeah. ón ón bun míniú is dócha. Guy tá is léir go bhfuil an-suim agat san ábhar sin Ed. Féidir linn taispeántas a dhéanamh. Bhí sin an Oh yeah, is féidir linn taispeántas má bhíonn tú amach. Is féidir linn é a dhéanamh. Is féidir. Bhfuil sé cáisiúil? Sin droch droch-Ghaeilge. Béarlachas. Yeah. Cheesy. Oh, cáiseach. Feicfidh tú déanfaidh muid é. Okay, so Ed. An tusa chun drilling a dhéanamh orm? Ha? Cé atá chun Na horduithe ag No, no, tusa déan é agus míneoidh muid é. Míneoidh muid é. So muid chun labhairt nó tusa chun labhairt? No, tusa ag labhairt. Thóg tusa tusa leis an Okay. So tagann na horduithe ar fad um, sa Ghaeilge Mhíleata just ó bhun-Ghaeilge ar nós no, ar ndóigh, but anois like, níl brí le cuid acu like, Yeah. well, agus tá sé an-deacair a chinntiú. Is dócha go bhfuil an brí céanna acu fós ach tá sé tá an focal athraithe an méid sin nach féidir é a aithint Yeah. do céard atá ann. Yeah. Um, ach luaigh luaigh Ruth é dom like, athraíonn sé tarlaíonn sé sin in an-chuid like, fiú sna horduithe Béarla in armanna eile mar like, deireann Arm Meiriceá like ten hut in ionad attention. Do you mean so like uaireanta Deireann siad shun in ionad attention Yeah. i Sasana. Yeah. So like Sin chomh Deireann suimiúil. siad So just room tharla room rud shun. Yeah. Like seomra seomra aire. Is is chun like Ceapaim, nílim cinnte. an focal a a No, chur sin- síos sin. Yeah. Is chun gur féidir leat é a rá like Tommy agus Dana Fair. Actually, ní dóigh liom go bhfuil gá don Is féidir linn just é seo a mhíniú. So like um, a leithéid de um, lá fada againn bhíomar i i i gcodladh círéibe den ar fad. But um, so ar a leithéid de deir siad ar deir siad ar shocracht. Mm. Sin actually ceann sin ní sin ródhona tagann sé sin just ar shocracht. Mm. So dá mba rud é go raibh tú ag seasamh ag aire bheadh sin i bhfad níos compordaí ná aire just. féidir leat kind of scíth a ligint ach gan na cosa a bhogadh. But a leithéid de greadaigh fó. Yeah. So tagann greadaigh fó ó greadaigh fúibh ach deireann siad just like. Yeah. Jackie Rowe. Jackie Jackie Rowe. Jackie Rowe. Like ní fiú sin Dearcaigh Romhaibh. Dearcaigh Romhaibh, yeah. Ach an ndéarfá riamh dearc, b'fhéidir amharc. Fé. Yeah, ní dhéarfainnse féin é ach Amharc sin ó. Tá Gaeilge lofa Baile Átha Cliath agam. Sin sin go dtagann amharc ó Tír Chonaill. Oh, Ah, b'fhéidir, Yeah. níl cinnte. But like déarfainn deir like yeah, shíl mé go go bhféadfadh b'fhéidir go bhféadfadh rá um, amharc romhat seachas dearcaigh romhat. Ar aon nós sin Gaeilge mhílise. Rang bunúsach. Yeah. Caithfidh muid na ranganna a thosnú arís. Yeah. Leis an leis an Ghaeilge though, bhí bhí tréimhse ann nuair a ritheadh an t-arm ar fad trí mheán na Gaeilge ach bhí orthu stop a chur leis mar níor thuig mórchuid na daoine an rud a bhí á fhoghlaim acu. So like Sin dainséarach nuair atá tú ag plé le arm. Sin an rud, like, bhí daoine ag foghlaim faoin rifle agus níor thuig siad cad a bhí i gceist. Agus ní raibh siad in ann a mhíniú ach an oiread mar ní raibh siad chomh naofa. So, ní raibh stop. Nach raibh tú ceaptha a bheith ag imirt peil inniu? Oíche amárach. Ó, oíche amárach. Dara. Agus tá an iomáint ar an Déardaoin, ceapaim. An bhfuil na sóisearaí ag imirt? Tá siad, yeah. Ah, brón orm, is luaithe sin. Agus tá an lúthchleasaíocht ar siúl linn ar an Chéadaoin. An Chéadaoin. Oh yeah, an cosantóir. Táimid go léir ag rith i Páirc an Fhionnuisce, 10 ciliméadar ach tá 3 bhloc againn. Yeah, tá na cailíní ag rith, tá an grúpa tapaidh agus an grúpa an-tapaidh. Cén cén luas atá á dhéanamh? Tá Mícheál agus Ed, an bhfuil tú sa ghrúpa an-an-thapaidh freisin? Tá cén luas atá á dhéanamh? 4 nóiméad den chiliméadar. 4 nóiméad den like Yeah, tá sé. Níl? Tá mé sa ghrúpa ach ní féidir liom. Ní féidir liom rith luas sin. Climb team go minic agus mé I ndáiríre? Yeah. Gan tú luas like? Just just tit amach as an grúpa like. So beidh tú ag tosnú though? Beidh ag tosú yeah. So so b'fhéidir 2 nó 3 ciliméadar but ní bhfuil an sin sin stop mé. Sin dochreidte. Tá Agus sé. mothaíonn tú an bhfuil sé sin deacair duit nó? Tá sé deacair ag gach duine. Yeah. But tá Seachas tú in ann. Karen. Tá tá cailín amháin tá an-thapaidh sa sa rang. An duine is tapúla. An bhfuil? B'fhéidir. Oh yeah. Right. B'fhéidir san. B'fhéidir ar domhan. Like tá sí dochreidte cén like. Well bhuaigh sí an bhuaigh sí an cosantóir anuraidh. Ar bhuaigh? 36 nóiméad den 10 ciliméadar. Ar bhuaigh sí an rud ar fad nó just an ceann dos na cailíní? Ceann dos na cailíní. Tá Bhí sí gar leis. fear ann a bhfuil níos tapúla freisin. Bhfuil? An bhfuil? Fear amháin eile. Níl 'fhios agam cúpla fear sin. Bhí sí ag dul le 30 nóiméad. Tá sí yeah, Faoi bhun ritheann 30 sí nóiméad. níos Beo tá páistí. Tá sí tá sí dochreidte. Okay. Curaidh domhanda do 10 ciliméadar ná 26 nóiméad. An ea? Dáiríre? Cheap mé, yeah. Wow. Tá sí faoi bhun 30. An like an curaidh domhanda like world record like it's 26 nóiméad. Oh, 26. Bhí mé ceaptha. Bhí sé, I was like, 26 sin rá. B'fhéidir go bhfuil sé just an-ard. Just ag siúl. Yeah, like sin 5 ciliméadar domsa. Sé, like, do you know? Oh Yeah, yeah. yeah, mise, yeah, mise. Mise freisin. Tá na cailíní ag iarraidh é a rith sílim faoi bhun 50. Dáiríre? Sin go maith though. Like dá mbeadh an bloc ar fad, like tá 20 like beirt ón rang sóisearach. An bhfuil siad san ag Is é seo an am. Ceathrar ón rang sóisearach. Chuala mé go bhfuil siadsan ann a bheith ag rith. Tá siad ábalta fanacht suas. Is é seo an am, an chéad am a mbeidh bloc cailíní amháin Yeah. ag rith. Yeah, like tá sé iontach, really. Mar ní bheidh rang chomh mór le seo ann arís. Is é seo an rang Yeah, mór. bhí trí rang mór ann, so bhí seacht seacht ná rang tá b'fhéidir so an rud céanna i 95 agus an rud céanna kind of i 93 freisin. Yeah, bhí sé go maith mar bhíomar in ann foireann peil Gaelach a bheith againn chomh maith agus chuamar go dtí roinnt cluichí. You know, bhí anuraidh bhí an chéad foireann iomáint riamh bhfuil 15 daoine a bhain. Tá an comhrá fós beo, just thit an nasc ón ón gcuireadh ansin, but cuirfimid cuireadh breise chuig Niamh anois. Niamh Ní Bhaoill. Conas tá tú? No, like, ní raibh fadhb ar bith againn agus ansin thosaigh Google Play ag íoslódáil rud rud éigin ar mo fón agus dún sé síos. Yeah, nach bhfaca tú cheana? Tá Seán Rua anseo chomh maith, Niamh. Um, Ó, abair Tá sé sin. Tá sé ag teacht le breathnú oraibh agus bhur gculaith iontacha. Iontach so. Tá sin iontach. Yeah, tá sé fuaireamar grianghraf an-mhaith dóibh. Iontach so um, an chéad beimid ag dul actually go dtí Glasgow anois a chairde nóiméad. Sin an, an chéad grúpa eile Conradh na Gaeilge i Glasgow. An ndéarfaimid Dia dhuit leo? Yeah, má tá sin, nó an bhfuil deifir oraibh dul thar n-ais? No, is féidir linn Dia dhuit a rá sula Sin sin má fhreagraíonn siad anois. Feicfimid. Oh yeah. An raibh go leor fadhbanna teicneolaíochta agaibh? Go leor inniu, yeah, yeah. But seo an chéad lá, so de ghnáth feabhsaíonn sé. So tá súil agam go bhfeabhsóidh sé. An bhfuil duine éigin a Ár gcéad turas thar lear anois. Nílimid théis grúpa eile ó thar lear a bheith againn go fóill, so. Ooh! Yeah. Táimid ag súil. Um, b'fhéidir just tá mé chun mé féin a chur mute agus glaoch a chur ar an bhfón má tá sin alright, so just múchfaidh mé seo ar feadh second. Is féidir libh labhairt má tá sin alright. An bhfuil ar duine éigin a bheith san oifig an t-am uilig? Sílim like yeah anuraidh bhí like bhí ar daoine a bheith ann i gcónaí just ar eagla go dtarlódh sé sin mar caithfidh siad an comhrá a choimeád ag dul ar aghaidh go mbeidh sé an cur ar fáil. Cé mhéad ama? Déan siad sílim go bhfuil siad ag déanamh seachtain iomlán. So yeah. Wow. Agus roimhe seo céard é an am is am is faide ag an Níl n'fheadar, tá muid a chuaigh lá an théis so seo ó Luan go Luan. Wow. Yeah. Agus an déanann siad teagmháil le daoine like Fulbright agus gach rud? Yeah, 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 yeah. So tá daoine acu i Canada, sa Mheiriceá, like timpeall an domhain go léir. So sin an chaoi go líonann siad na na huaireanta like san oíche. Yeah. Wow. Cnaipe? Oh, wow. Bhí sé beo, bhí beo. Gach duine. Oh my God. Oh yeah, mála liamhás. An ndéanann siad taifead air? Sílim go bhfuil like taifead acu de chuid de phíosaí beaga. B'fhéidir cuireann siad like físeán ar a Ah, iontach. Oh my gosh. Cé mhéad uair an chloig de físeán atá Yeah, acu? stop. Dread. Yeah, bhfuil bhfuil pop-up Gaeltacht ag teacht suas go luath. Caithfimid an rang go léir a fháil just ag ócáid. Déardaoin deireanach de chuile mhí. Or Chuile mí. chuile mí. Táimse théis cúpla passes seafóideacha a chur isteach ag an bpointe seo, so sílim go gcaithfidh duine éigin eile ainm a chur Cén orm. cén saghas seafóid? B'fhéidir, yeah. Huh? Cén saghas seafóid a chur isteach? Chuir mé ceann isteach le haghaidh EP, ceann le haghaidh an comórtas treabhdóireachta, ní raibh cead agam dul go sin. D'iarr mé le haghaidh pas go dtí 3 a chlog ar maidin le haghaidh an reic sin so tá cúpla rud kind of Oh yeah. yeah bhí Chuir mise isteach nice try. Nice try. Just just dúirt siad. No. No. Ní thug siad fáth fiú. Yeah so sílim b'fhéidir yeah má chuireann tú Chuir mise isteach air. yeah. Mar luaigh luaigh siad liom é. Bhí siad like tá sé go maith bhfuil tú ag cur isteach pasanna so. Yeah. Yeah like tá pop-up an-mhaith but just sin an rud atá i gceist ná teach tábhairne teach tábhairne agus Gaeilge. Just ól. Agus like you know siad go dtí an Rinn agus ansin rachaidh isteach go dtí an Dún Garbhán. Yeah. Turas. Cathain? Tá mé saor. Go dtí mí Eanáir. An áit sa Mhí. An Ráth Chairn. Ráth Chairn. An t-aon rud ná faoi pop-up ná go bhfuil sé i mBaile Átha Cliath so tá sé like éasca dul ann. Tá sé yeah. Sílim yeah gur fiú imeacht mar sin a dhéanamh mar i gcónaí mothaíonn daoine i bhfad níos muiníneach as Gaeilge agus teangacha ar tá siad ólta. Sin é. Like fiú like sibhse like go háirithe beidh sé bheadh sé iontach daoibhse sílim. Like nuair atá tú ag ól mothaíonn tú i bhfad níos compordach Muiníneach, yeah. Ní bhíonn eagla ort. Confident. Ceapann tú like gur saineolaí teanga Oh! Agus Cé fan gcéad? sílim go bhfuil gach duine i bhfad níos fearr toisc Tá go sé bhfuil siad fíor. níos muiníne. Like Yeah, nuair a bhí yeah. mé san Iodáil bhí daoine like wow like tá d'Iodáilis ar fheabhas tá sé iontach. An Like léas rang like eh an an like an lá dár gcionn bhíos sa rang like agus níor thuig mé faic. Like cad a bhí á rá agam inné like níl clue agam. But anyways yeah bhí mé N'fheadar cá bhfuil na lads ó Glasgow. An raibh tú in Ollscoil Glasgow riamh? No bhí mé in Glasgow but ní Oh actually bhí mé in Ollscoil Glasgow just Tá ar thuras. Tá na céilithe atá ag an Cumann Gaelach ann dochreidte. Okay ní raibh really. Ba chóir dúinn céilí eile a bhí a bheith againn. A céilí like fíor céilí ag míniú na céimeanna. Mm. Gheobhaidh éadach anseo. Actually bheadh sé sin an-spraíúil. Cos bhí ceann againn ach just ní raibh an spás againn riamh. Tá Seanadh Ó Nóras ceann de na daltaí a scaoileadh thar JFK agus tá sé mar traenálaí don iomáint. No way! Cén aois é? Timpeall 67. Bhí sé thall ag an sochraid. Oh Bhí sé ar cheann de wow. na daltaí. No Bhí sé ar an way! dreas now. Sin chomh suimiúil. Tá sé an-sásta le féin ansin. Breá leo teacht isteach anseo agus an áit a fheiceáil anois agus. Oh my god, yeah. Sin iontach. Conas ar éirigh leis ag an sochraid? Like samhlaigh cé chomh neirbhíseach is a bheas tú. Yeah. Ceallra láir. Yeah. Oh dear. Nach níl an teicneolaíocht nílim go maith ag an Tá cúpla focal ann, níl a fhios agam. Ceallra láir. Huh? Tá sé Spáinnis. Bhí panic ollmhór orm ansin nach raibh leis an Spáinnis agus Bhí Okay, well bhí ionam like laistigh bhí mé bhí bhí panic. I was like i gcónaí i gcónaí tabharfaidh sé nóiméad chun. An raibh tú bainteach le comhrá sa ról atá i gcomhair? Okay. Well bhí chabhraigh mé like san oifig agus ansin bhí mé á chur chun cinn sna scoileanna. But yeah. An raibh scoileanna á dhéanamh chomh maith? Yeah, like Ah, an rud is mó a dhéanann a dhéanann comhrá i rith an lae ná scoileanna. Do you know, Ah, sin sin dóibh like deas, sna yeah. ranganna and then it's just gnáth daoine á dhéanamh é sin. Cad é Gather. So céard, like yeah, then bheadh sé sin actually an-mhaith an Mm. Yeah, bheith. B'fhéidir like céilí lasmuigh ach anois níl fhios agam cos like táim anseo don gheimhreadh anois agus Bheadh like sé b'fhéidir bheadh orainn é a dhéanamh sa drill shed. Céilí sa drill shed. Bhí Mm. céilí in Iorras Anting room. Sin ann freisin. Yeah, no, it's just Ar siúl. Just níl like Ó teach. um, I agus i cén áit? má níl na Yeah. sóisirí ag teacht go dtí pre-com seo é seans Céilí ann. Agus an dúinn. ndéanann siad in Ah, Gaeilge yeah. like Cóisir ollmhór. Yeah, Sé seandaoine agus daoine óga. Bheadh sé sin greannmhar dá mbeadh ag an Jacob. Mm. Suas go dtí leath Tá Mícheál. B'fhéidir go bhfuil sé sin a dhéanamh. Cén rud? Mbeadh na lads sásta damhsa. Sílim like nuair a tháinig Tura an uair sin bhí beagnach gach duine sásta. Hello! Glasgow? Hi! Um, Hey. Hi, tá sibh. Yeah, sin muid. Iontach. Breá. Iontach. Um, Hi cairde, go raibh míle maith agaibh tá brón orm tá muid socair anois agus tá Evan linn i Glasgow. Evan, sin na, na daltaí ón gCumann Gaelach sa Currach ansin. Ó, go breá. Go breá. So, breathnaíonn siad iontach sna, sna culaithí agus gach rud. Yeah, níl aon, yeah, níl aon. Níl sin agaibh, no. Ansaí na Ceiltigh orm. Brón orm. Sin é. Bhuel, Noonie agus a chairde, go raibh míle maith agaibh, bhí sibh iontach ar fad agus iontach go raibh sibh páirteach, so go raibh míle míle maith agaibh. Go raibh míle. Go raibh míle maith agaibh agus má mhúchann sibh an ceamara agus an micreafón anois agus raghaimid go dtí Glasgow go Evan. Slán, an-deas sibh. Slán. Hi Evan, so sin ceart go leor, bhfuil tú leat féin nó an mbeidh daoine eile ann chomh maith? No, tá beirt ansin, but Is bunrang atá againn Dé Luain, bhuel tá bíonn bunranganna eile againn but so tá na daoine iontach cúthaileach so tá siad ina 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 shuí in áit nach bhfuil an ceamara Ó tá sin go breá ar fad. Yeah. No sin go breá tuigimid go bhfuil sé ag dul ar aghaidh agus um, má tá aon fhadhb nó aon rud agus más mian libh an, an ríomhaire a chur ar mute ag aon staid ná ná bíodh um, aon drogall oraibh sin a dhéanamh. Go breá, yeah, b'fhéidir go ndéanfaidh mé sin ó thaobh an an cúthaileacht mar a dúirt mé. Yeah. Sin go breá ar fad. Right, Orla. Iontach, go n-éirí libh agus beidh mé ar an dtaobh eile má tá aon fhadhb. Go breá. Slán. Ná bí buartha, tá tú, tá tú as an bhealach, tá, tá sé, níl, níl tú, sin a, sin a dúirt tú. Dúirt sí, An bhfuil duine eile ansin? Tá sibh i ndiaidh sneak isteach a dhéanamh. Bhuel, cén mar atá sibh? Ah, go maith, go. Tá mé, tá mé mall. Tá tú ceart go leor, tá bainne. Tá bainne agam ansin, ná tú? Ó, ó, Eh, tae, ar mhaith libh tae nó caife? Tae gan gan caiféin, Patsy? An bhfuil an bhfuil decaf? Just leanfaimid ar aghaidh, yeah? Just leanfaimid ar aghaidh, leanfaimid ar aghaidh. Eh, sin an decaf. An bhfuil an bhfuil decaf sa san fhoclóir? Decaf, an focal decaf san fhoclóir. Because like, níl fhios agam an é decaf go díreach. Bím ag rá gan caiféin, without caffeine ach níl fhios agam an bhfuil sin an rud ceart. Níl, níl sé. Níl sé ansin? Níl sé. B'fhéidir just gan caiféin sin. Sin ceart go leor. Sure níl fhios agam cad é an Ghaeilge ar caiféin. So like is cuma is muna bhfuil é so cá bhfuil na Bhí bheith iontach posh. Iontach posh. Ardnósach. Ardnósach an focal faoin Listen. Bhfuil aithne agat? Bhfuil aithne? Ar duine, like, an bhfuil aithne agat ar Sarah? Tá. An bhfuil fhios agat sin just go ginearálta, just generally? Ah, no. No, go ginearálta. Bhfuil fhios agat? Bhfuil fhios agat? An bhfuil fhios agat? An bhfuil fhios agat? Posh. Posh, P-O-S-H? An focal posh? Aha. P-O-S-H? I mBéarla? I mBéarla? Oh, is It is abbreviation é. Post, no, port. An bhfuil seo, now Patsy, an bhfuil seo salach? No, no, no. Port outwards sea, sea. Ó, chuala mé sin. Seaward home. Eh, what's, starboard home. Starboard home, right, Port yes. outwards, starboard, starboard home. Eh, eh, in, Ar na, ar na báid? In báid, aha, in, in báid. Ní, níl, Grian, grian. Ó, ag, ag, níl an ghrian. Ó, tuigim, right, tuigim, tuigim, tuigim. Yeah. Yeah. So, okay, gach lá. Gach lá, gach lá. Lá, lá scoile. Lá scoile. Gach lá, lá scoile. Sin an, eh, eh, bainne. Ó, tá bainne ansin. Eh, ó, tá siad anseo. Ó, eh, two spoons, eh, two spoons is... Á, go maith now. Dhá, dhá spúnóg. Dhá. Dhá spúnóg, eh, christening. Ó. Go leis go? Eh, á, dhá spúnóg. Aha. Eh, cad é means? Eh, ciallaíonn sé. Ciallaíonn sé? Yeah. Christening. Two spoons in the sugar, just 2 spúnóg in 2 spúnóg in Criosanna? Ar criosanna, ní sa criosanna. Ní thuigim sin. Tá, tá Alba, no, tá Alba. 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 Alba, tá Alba. Sin, sin in Albain? In Albain. In Albain. Sin, tá sin giota beag ait. Níl, níl. Ó, tá an, tá an Dalek, tabhair dom sin, tabhair dom an Dalek, tabhair dom an Dalek. An Dalek? Ó, beidh gach duine, beidh gach duine ag iarraidh sin a fheiceáil. An Dalek. Cad é an Ghaeilge ar ar Dalek? Dalek nó bíonn sé ag rá Dalek, but sin Dalek. Dalek. Tá brón orm. Gabh mo leithscéal. Ar an teilifís aréir Doctor Who nua. Ó, Doctor Who nua, yeah, yeah. Agus cad é do bharúil, an bhfuil sé maith? An raibh tú sásta? Bhí. Yeah, go maith. Sé seo an chéad, an chéad bean. So uh. Tá sí tonight. Yeah, yeah. Uh, cé hí Jodie Jodie Whittaker. Oh, go maith, yeah, yeah. No, tá sí maith. An bhfuil an bhfuil suim ar bith agat i Doctor Who, Patsy? Um, An bhfuil suim ar bith agat an bhfuil an maith leat Doctor Who? Giota beag. Yeah. Uh, no, is maith liom Celtic. Celtic? No. Uh, chonaic, chonaic tú na Ceiltigh inné? No, I'm not, I'm not, I'm not tú na Celtic. I'm not tú na Celtic. Inné? Ar chuala tú an scór? Ó tá, ó tá na, tá, tá, bhí Patsy ag scríobh faoi. Bhí an scór a sé a náid. Sé a náid. A sé a náid. Fuair, fuair an leaid óg sin Forrest. Forrest. Fuair sé. Séamus Forrest. 4, 4 chúl. Chúl. An chéad leath. An chéad leath. 4 chéad leath. Bhí sin dochreidte. Was it 20 minute? 20, 20 bomaite, 20 bomaite, bomaite. Iontach maith, yeah. Is maith liom, is maith liom Forrest. Oh, Is maith liom Forrest, yeah, yeah. Is maith liom. Yeah, no, is imreoir, is imreoir maith é, yeah, tá sé maith. So, an, cá raibh sé? Cá raibh an cluiche? An raibh sé i nGlasgow nó? In Glasgow, eh? An raibh? Eh, no, ní, níl in Perth, in Perth. Ó, go maith, ó, ag. Ní Perth, Australia, Perth. So, Bhí siad ag imirt i gcoinne cén so na Ceiltigh agus. Agus St Johnstone. Ah go maith so bíonn bíonn sé an mbíonn is as Perth St Johnstone? Perth. Ah go maith. Tá sé fliuch? Ah tá sé tá sé ceart go leor níl muid níl muid chomh ardnósach sin tá muid. Briste, briosca, briste. Sin é.